Къилбаседа Кавказехь таханенна дӀабаьхна терроризм жигараллин коьрта бенаш, массо а банда баьччанаш, дӀахьедина Оьрсийчоьнан кхерамзаллин урхаллин директор Бортников Александр. 50 шо хьалха бандитийн къайлаха лела болам латтар бахьана долуш, Къилбаседа Кавказо шех къехкабора хьеший. ХӀинца иза ю Оьрсийчохь туристашна алсам езаеллачу агӀонех, аьлла Бортниковс. Цо бахарехь, тӀемалой хӀаллакбара регионехь дирзина кхушара дечкен баттахь тӀаьххьарниг хилла йолу Бютукаев Асланан тоба дахьашарца. Иза вара, боху Бортниковс, 2013-чу шарахь терроран Кавказ Имарат цхьаьнакхетаралле баьчча, Умаров Докка вийча хӀоьттина буьйранча. Бортниковс бахарехь, 600 герз, 130 оьккху коьчал, 100 эзарнал сов патармаш, 3000 минаш, гранаташ, кхиболу тӀеман гӀирс дӀалахьийна Къилбаседа Кавказехь Ӏедалан урхаллаша. Пачхьалкхан хьукматаша бихкина террористашца зӀе йолуш хила тарлучу 1200 стеган финансийн активашна 57 миллион соьман некъаш, аьлла ФСБ директора. Пхеа нохчочунна таӀзар къастийна Австрехь кхело, уьш Венехь шайн къоман зударий нохчийн гӀиллакх, бусалба ламасташ ларде бохуш хьийзина хиларна. Die Presse газето яздо, тӀера духар гӀиллакхца догӀуш дац аьлла хетачу нохчийн зударийн суьрташ социал машанашкарчу къевлинчу агӀонашка хӀиттош хилла цара, йиттина меттигаш а бу. Набахтин хенашка кхайкхийначех воккхахволчун 38 шо ду. И цхьаъ ву вуьззина бехке вийриг. 15 баттана набахти къастийна цунна. Кхечу веанна, церан 29 шераш ду. Оццу хьесапера хенашка кхайкхийна кхело. Берлинан полицино лоьху 31, 43 шераш долчу шина нохчочунна 2020-чу шеран лахьан беттан 8-чохь тӀелетта 18 стаг. Кху беттан 10-чу дийнахь Берлинан полицерчу талламчаша зорбанехула даржийна тӀелеттачу 34 стеган суьрташ. Шина нохчочунна еттар доьзна хила тарло нохчийнний, Ӏаьрбийнний диаспорашна юкъа иккхинчу девнца, яздо Берлинерчу Morgenpost газето.